Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulo. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli ere. Ottí zedún báiyain de hotábattá hoiyó, koumor fikir zikir loi, Allah subhanahu wa taala bekkunore jazaye khair dómar báiyain, añí nam tam no loir. Ekkánottu ekkán kabile kobul hotá, koumottú buzá forede, zana forede, fúna forede, endilla hotá. Mozid toufik douk Allah subhanahu wa taala, onora añára bekkunore nizor koumore hókkan zanai dibálla. Amin ya rabbil alamin. Yar bade yiántu añárar mastor sáfe ekkán hotá fura koumore message di diyé na. Zinis yián añí kissú ezafa hoibálla buli icára di diyé hotá yiánor maze. Mor báiyain, añára onora social media maze de asé, guzori guzori ore de asé, aijja foijjonto zedún hotábattá hoiyí Rohingya zubanot, iín sirif añárar Rohingya koume be fúne de, buzé de, oinno koume no zane. Tóile ehón Rohingyar mosala, koumor mosala yián óilde international level or maze beci ekkán dhoóñr mosala. Fura duniyai de asé Rohingyar crisis yiánor uore nozor di roiyé. Buzón né mor báiyain, ki ór, ki no ór, ítara nozor di roiyé Rohingya koumoré, ei zalem ókkole ki gorér, ki no gorér, hoddé zinis yián. Tóile mor báiyain, añárattu ehón wokto aiccí de ki zano ni? Edda hottú nizor Rohingya koumoré buzáibolla, nizor koum, Rohingya koumi media zuban loi hoi aiccúm, buzái aiccúm nizor koumoré, hókkan dahái diyum. Ar edda hottú duniyaré buzáibolla, añárattu duniyai buzé de endilla torika loi. Tóile duniya buzé de endilla torika loite, añárattu duniyair maze ehón international language óiye de íba óiye de English, Ingrazi. Tóile añárattu koumor mosala yiánoré Ingrazi maze lekíyore, fura duniyai zani farban, buzí farban. Koumor mosala yiánoré buzái diya foribó. Lekaleki gora foribó hás gorí. Ze zendilla leká zano, ehón duniyait oto boro giyé goi, torokki ói giyé goi, mor báiyain, hár zubanor ze zendilla leká zano, lekíyore duniyaré zano, Rohingya koumor mosala iín. Buijjó né mor báiyain? Iínoré baza fiyan goríyore English maze buzíbolla baza ehón. Buzó né mor báiyain? Tóile añára faille hás gorí, Ingrazi maze hás gorí, iín lekaleki gorí koumor mosala iín duniyaré zanaiyum. Yiánor zoriya beca beci ham ókkol óibo de asé. Kiyólla duniyar community ye Rohingyar mosala yiánor uore nozor diri de tolla. Ítara ki ór ki no ór buzí fare fán. Ítarar hañsé foóñse fán. Añára nizor nizor Facebook or page ottú, Twitter ottú, YouTube ottú, iín añára English maze lekíyore nizor koumor mosala duniyai foijjonto zanaiyum. Ítara buzí fare fán. Yián óilde mor torfóttu ekkán message báiyain. Bekkún añára kiyal goijjum, zeddúr lekáfora goijjó de báiyain asó. Zubanot hoiyum de hoiyum. Zubanot hoiyum de nizor Rohingya koumoré hoiyum de Rohingya zubanot. Ar zara English zano, onora English zubanor maze hoó. Ingrazi zubanot hoó, taki duniyai buzí farok. Ar lekaleki beci bák. Báiyain, lekaleki yiánor zoriya beci beci ham ókkol ór óibo yó. Duniyai zani farok Rohingyar mosalaré. Golot de sóiyi forok gorí farok. Ehón háin ókkole tará crime gorí, tará hosúri gorí. Hosúri kán har uore tulí hoi faro né? Hókkor jamator uore, zibá bekosúr. Buijjó né mor báiyain? Iín añára nizor sóge dekí sai ar hoidde. Hosúri tará gorí, koumoré tará crime gorí, hosúri kán har uore tulí der, nahók, uggwá sida sada self defense gorí asé de, Rohingya Salvation Army r uore tulí dibolla. Hás edon ehón Mog bagi ókkole só onora. Mog bagi ókkole ziín gorér, Bangalira ARSA ókkolor hátot loi, iín Rohingyare arbar noiya gorí genocide gorédde. Noiya gorí Rohingyare genocide gorédde hotágan, iín duniyar muúntu ítara ki hoi zanar hoi faro né, ítara gorér ó, ítara ki hoi zanar hoi faro né. Zara lekaleki goró, Facebook, Twitter ore mani, giya goró, ítara e hotá iín lot faiba hoiddin. Tará goríyore hókkor jamator uore tulí dibolla. Buijjó né? Tóile añárattu, onoráttu ki gorá foredde? Hókkan hók buli hoi. Tarár agottí duniyaré añárattu zana foribó, mor báiyain. Añárattu iínoré muúmikká English or maze lekí, ze zendilla elóm zano, lekí, fura duniyaré zanai foribó. Ar nizor koumoré buzáibolla social media maze awaz diya foribó, mor báiyain. Yián óilde mor torfóttu ekkán. Ar baade arekkán añí fura koumoré aros gorí de, mor báiyain. Edinna Mangalar maze, Abu Jafar Aniki farar maze Mog bagi ókkole fañssúa Rohingya báiyaindóre zin cóhid gorí félaiye. Goto hailla furu deikkó onora. Mangalar elakar maze malla, Abu Jafar Aniki farat hoilé, 500 báiyoré ziín Mog bagi zalem ókkolé cóhid gorí félaiyé. Hé báiyaindór fothu, nam, hon elakar, ar video clip ziín tarare kotol gorí félaiyé, cóhid gorí félaiyé, iínor fothu onorá zoldi goríyoré aññí fai fán gorí, hás gorí aññí fai fán gorí foóñsai do. Báiyaindór abbáre hoóir, elan hísafe. Goto din hailla fóru ziín Mog bagi ókkolé 500 Rohingya báiyoré cóhid gorí félaiyé. Mangalar elakar Abboijja fara né ki farar, aññí gom gorí etijja farar nam kiyal nái añáttu. Fothu dekkí, video dekkí. Cóhid gorí félaiyé de báiyaindór long ókkol dekkí. Hás gorí ze báiyain 500-re Mog bagi ókkolé cóhid gorí félaiyé, e báiyaindór fothu loi, nam loi, etijja, íbar nizor nam, íbar bafor nam, hon farar, hon elakar, e ziníccín aññí fai fán, mor hañsé foóñse fán, onorá zoldi gorí foóñso. Ziín gorá foré, iín gorí baade onoráre hoiyúm. Zeçé zana foré, zanai baade onoráre hoiyúm. Iín añáráttu bicí important, bicí zoruri. Bekosúri Rohingya 500 báiyoré ei Mog bagi zalem ókkolé cóhid gorí félai diyan. Fura duniyairé zanon. Añáráttu bicí zoruri, fura koumottú hók mane, ó báiyain, ítarar fothu nam loiyóre, mari félaiyé de video clip long iín loiyóre, zoldi añár hañsé foóñso. Añáttu zeré foóñsa foré. Incálla, Allar modot loi, fura koumor modot loi, fura koumor dua loi foóñsaiyum incálla biiznillah. Ziyanor zoriya kosúri goijjé de ítarar uore sáza foóñse. Muúmikká endilla dhaháit ókkolé, taunyansu ókkolé, ei Mog bagi zalem ókkolé, ei camma tam ókkolé, muúmikká zeno Rohingyare héndilla zulum ar no goré. Zeçé foóñsa foré, incálla biiznillah, Allar modot loi foóñsai diyum. Zoldi gorí onorá ítarar fothu-gín nam só onorá añár hañsé foóñsai do. Mojlis Cúrar báiyain, beca beci cúkuriya. Ar de asé, koumor de asé nosiyot foijjonto no hoór, ki nam hoó, midiyar hotá foijjonto no hoór, midiya boinne de ítarar hotá foijjonto no hoór. Indi waz goijjé fán gorí tori baade, lasottún de asé, íte de asé, Hindu de yián sabut ówa. Tóile báiyain, ekkán hotá óilde ki, onorá hoódde fathi mathi uikká ikká. Iín óilde besa kina hotá. Arkanor zobinor mazé fathi nái de hétolla Arkan Rohingya Salvation Armyttú uçá foijjé de. Héçe koum duwá loiyóre fásai diyé de. Uggúa Buddhist ar uggúa de asé Musolman. Duwá loi fásai diyé de. Te éçe honó duwá fathi ói no fare. Duwá fathi óile híyan ma fitna asé. Te ekkán forozi hoóde híyan ekkán. Iín nofoli no. Te beggún zodi uggúa óiyoré zodi ham goittá bóliyoré, tuáñráre fathi mathi hoi faittám de. Yad asé, ARSA zibá niki hókkor jomaat asé, Rohingya koumolla ham gorér, manúic íbaré ze mari félto saádde, hítararé zodi mari félto saádde óile íba fathi hoó no za, íba kafer hoó za de. Baki de asé onorá fathi tulódde hín, tuáñra yé de asé ódde, cóitanor bútore ódde, tuáñra yé añárar koumor bútore no. Bangladecor mazé duwá fathi boinne rakí, tái faijjé de kiyólla, hítara Bangladec azad goríbar cómot mazé beggúne mili zuliyoré toi ar giya Bangladecóre alok goijjé de Pakistanottú. Ítara mehénnot goijjé hétolla fathi boni tái faijjé de. Yar fore zítara hók sar, hók right sar, manúic híinoré mari félaibolla zodi saádde óile íbar keéngori fathi hoiba? Híba zodi midiyaye zodi fathi hoódde óile híba munafek. Midiyaye, honó uggúa midiyaye zodi híbare fathi hoódde óile híba munafek. Fara decór mazé zedún niki manúic asé, híyar bútore zodi honíkiye zodi híbare zodi fathi hoódde óile híba munafek. Híinoré fathi hoó no za. Onorá golot abas noiddo, golot abas híin añáráttu fúnai no foribó, no fúniyum añára. Añáráttu honó lidar nái. Lidaror nam dóri yó de asé ki nam hoó, duha dibolla, ódde hítararé zimmadar banaibólla, híba uggúa munafiki, híba uggúa laina. Tóile hé hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, añáráttu zodi, añárar koumoré zodi, añárar koumor namor mazé ziín niki duha dalal, ziín niki asé, híinoré zodi lidar mana foredde óile, e Borma koumoré de asé lidar maniyum añára, toó betor óibo. Iín golot hotá, iín no hoiyó, onora midiya boinno de, midiyar hotá añára no fúni. Añára sirif saidde ki, añárar rait, añárar hók, añárare jenosaid gorí aró hótom gorí felaiyé, añárar dec, ki nam hoó, koumiyot ótti, añárar rait ótti beggún loi felai, gulam banaiyóre añára jenosaid goijjé, añára híyan bisar sai. Añára híyan bisar sai de. Hétolla dalal tabbe ókkole zine besa kina gorí háiye, híinore añára lidar no sai. Híinore añára de asé ki nam hoó koum buli yó no mani. Beggúne hotá ekkánor mazé aiyó. Iín ódde biyaram uin. Biyaram hondilla asé, hondilla uggúa maincóttun suá fira biyaram asé de íba thaimor uore ódde aiyé. Zeto goríba goró goi, ódde thaimor uore íba biyaram aibó. Hétolla iínore, iín jahel koum iínore, onora honókiyóre bála hoi no faribá. Nizore nize bála bonibolla kucíc goró. Allaye añárar uore, alhamdulillah, añárar uore Allar rahámot aiccé. Yiánore sólibolla, yiánore loiyóre muúmikká húciyar sáte soliyóre, koumore koum banaiyóre, insán banaiyóre, héçe zindigi goríbolla kucíc goró. Besa kinar hotá, duha hotá, iín añárattú fúinto mone no hoór ar. Honó midiyar namor mazé zodi honó ekkán hotá hoódde óile, onorar hotá añára no fúni. Onorá duhabas ókkol. Hé hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, Bangladecór mazé aijja edún foijjonto opozit goríyoré mujahed bane de híba honódin manúic loiyóre maincóre no mare. Íba maincóre ki goré de? Cánti de de. Aijja fartir nam dóri dóri, fartir nam dóri dóri zedún zulum goillá, faida hone goijjé? Bangladecór hókumote goijjé. Ruáingar honó faida no óiyo. Hétolla bazi ókkol húciyar ói zogói. Allaye de asé beggúnore hedayot douk. Endilla torika loi zodi solodde óile, onora decó no faiba, hók no faiba, kessú no faiba. Ódde de asé ki nam hoó gulam boniyóre táa foribó. Allaye beggúnore hedayot douk báiyain. Endilla torika iín felai diyógoi. Añárattú honó lidar nái, honó elómdar nái. Iín elóm foijjé de iín cóitan boni giyé goi. Amottú noiya báfe aá foribó de, noiya báfe. Kolma forai, musolman banai, musolmanor ham goróiya, musolmanor lidar banai tula foribó de. Iín beggún beimanor bútore goli giyé goi. Indi waz goijjé fán beggún gorí tori lasor mazé ódde óddan. Allaye beggúnore hedayot douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.